أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اتقوا الله عز وجل, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу, وتوبوا إليه توبة نصوحا, эцу АллахӀ Деле доггах дохко довлаза тобанаш делаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ХӀай муъминунаш, хӀай шайн иман диллина хила болуш болу шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, массо а къиношех тоба дай, дохко довлийша. Тоба дай, шайна тӀедерзийша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна доггах аша тоба дахь, шайн тобанаш аша лардахь, шегара аша гечдар дехахь, шу декъала хир ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. اتقوا الله ولا تضيعوا أوقاتكم بما لا يرضي الله تعالى. АллахӀ Делах кхерийла, хӀай бусалба вежарий. Хенаш эцу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан, эцу ялсаманен чохь мелла а алсам даржанаш даха, эцу АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу хенаш. Вайна пайда хин боцуш долуш белхашца, дуьнен чохь я эхартахь а, муххале вайна зе хир долуш долу белхашца, и АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу хенаш ма йойла вай. فإن مراعاة الأوقات من علامات الإيمان. Баккъала, цу АллахӀ Дала елла хила йолуш йолу шен хан кӀеззиг йойхи, шен Ӏибадат дан гӀерташ, мелла а эхартан кечам бан гӀерташ, эцу АллахӀ Далла дуьхьал дӀахӀотта, эцу АллахӀ Далла хьалха дӀаваха кечам беш хила хилар, шен хан ларъеш хилар, иза билгало ю шуна эцу стагехь иман хилар. وطهروا قلوبكم من الغل والحسد, шайн дегнаш цӀанделаш хьагӀнах а, иштта цабезамашха а. وألسنتكم من الغيبة والنميمة, шайн метташ цӀанделаш гӀийбатах а, мотт-эладитанах а. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. И хазарш, бӀаьрса, дегнаш, хӀора шега жоп доьхур долуш ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И бохург хӀун ду? Ахь хьарам долчуьнга ладоьгӀнехь, цунах жоп дала дезар ду ахь. Хьарам долчуьнга хьаьжнехь, Делехь жоп дала дезар ду ахь. Вон хӀума дан ойланаш йолчу даг чохь вон ойланаш хьан хиллехь, цхьана цабезамаш болуш, хьагӀнаш йолуш вон ойланаш, Дела реза воцу ойланаш хьан дегнаш чохь хиллехь, уьш дӀаяхьа ахь кхаъ ца хьеггехь, оцунах АллахӀ Дала ша жоп доьхур ду хьуна, боху, ай бусалба вежарий. Ма хьарам хӀумашка хьовса вай, ма хьарам долушка ладугӀу вай, ма вон ойланаш йолуш хуьлу вайна юккъехь, ай бусалба вежарий. Цу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь хьуна а, шена а юккъехь цхьа а талмаж еш цхьа а воцуш, юкъаралла лело цхьа а малик доцуш, я цхьа а пайхамар воцуш. Иза АллахӀ Дала хӀоранге жоп доьхур ду вайга, и хӀунда дира ахь, и хӀунда элира ахь, я цуьнга хӀунда хьаьжира хьо, я цуьнга ла хӀунда дуьйгӀира аьлла, бусалба вежарий. Вай хӀун ала дохку те эцу кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха? Цундела эцу балха ойла е еза вай, бусалба вежарий. Ма чӀогӀа чулацам болуш аят ду иза. Ма чӀогӀа чулацам болуш аят ду иза, ай бусалба вежарий. ХӀуманна тӀе хӀуьтту вай. Цхьамма аллира, элира, бахара бохуш хила долуш цунах хьалоций. Цунах хӀума до вай, и кхидӀа даржа а до вай, и дийца а дуьйцу вай, эцунах теша а теша вай, ай бусалба вежарий. Хьуна тӀе хабар деана хила волуш волу стаг, хьуна тӀе а веана гӀийбат деш хила волуш волу стаг хьуна дӀахаалахь, и фасикъ ву хьуна, цуьнгахь ийман дац хьуна, цуьнгара тоьшалла къобалдан хьакъ волу стаг вац хьуна иза. Нахана юкъахь мотт-эладита лелош ву хьуна иза. Цо тоба ца деш, нагахь санна дӀакхалхахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане чу гӀур вац аьллачарах ву хьуна иза. Цо дина хила долуш долу къамелана тӀе а доьгӀна, хьайн бусалба вежаршна вон ойла ма хилийталахь, хьайн бусалба вежаршна гӀийбат дечун дакъа ма лацалахь, хьайн бусалба вежаршна иштта кхидолуш долу хӀумашкахь а, цунна тӀехь харц цӀе кхуллучу хенахь, бусалба вежарий хуьлу иза бен яц, цу тӀехь а цуьнца дакъа ма лацалахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна билггал ца хууш хила долуш долу хӀума тӀехӀоттий а цхьаъ ма леладелахь, аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга иза нехь дина дихкина ду вайна иза. فهنيئا لمن تاب وترك الدنيا قبل أن تتركه. Ма исс долу стаг ву-кх, ма декъала хилла стаг ву-кх, ма хьакъ ву и стаг декъала ван. ХӀокху дуьнено ша витале хьалха, хӀокху дуьнен чохь шена ца оьшуш хила долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, эцу эхартан кечам бинарг ма исс долу стаг ву иза. فبنى قبره بالعمل الصالح قبل أن يدخله, ша эцу каш чу вилле хьалха, хаза хинна долуш долу Ӏибадатца и шен каш шена кечдина хила волуш верг ма исс долу стаг ву иза. Олуш хилла-кх, Делах кхоьруш хила болуш болчу нахара байт ялош хилла-кх: قبورنا تبنى وما تبنا, вайн кешнаш догӀуш ду-кх, вайна хаа а ца хаьа, хийла каш доккхуш хир ду вайна, вай тоба дина дац-кх. يا ليتنا تبنا قبل أن تبنا, да висийла-кх, Вай тобанаш дина делира-кх, и кешнаш вайна дахале аьлла. Ткъа бусалба вежарий, цхьанне а ца хаьа вайга валар маца догӀур ду, вай дахар моццул чекхъедар ду. АллахӀ Дала вай мичахьа сиза хьаькхна, цхьанне а ца хаьа вайна. Кхаленга мила вер ву ца хаьа вайна, цундела Ӏуьйренга ваьллехь, суьйренга ма хьежалахьний, суьйренга ваьллехь, Ӏуьйренга ма хьежалахьний баьхна-кх вай, бусалба вежарий. Вай даиманна дехар долуш санна, и валар чӀогӀа гена дӀатеттина вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, вай дуьнен чохь латта къуьйсуш санна, доза къуьйсуш санна, и ялсамане къовсахьара ма дика нах хир дара вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Оцу денах кхералаш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу денах кхералаш, ша шу дерриге юха латтах хьала а гӀиттийна, шу догӀмаш а, синош а даьхкина, юханехь шу дӀа а гулдина, ша хӀоранне ша дуьнен чохь лелийначуьнга хьаьжжина, бекхам бина долуш долчу оцу денах кхералаш боху хӀун ду, оцу денна кечам белахьний, оцу денахь хьо юьхьӀаьржа хӀоттар хьалаш лолахьний хӀинццехь, боху ду иза, бусалба вежарий. Оцу денахь ша цхьанне зулам дийр дац боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьанне ца динарг тӀеяздина, цхьанне динарг дицдина, цхьанне зулам дийр дац ша. Аша динчун шуна бекхам бийр бу ша оцу денахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала юьхь кайдош, АллахӀ Дала шайна хьалха дӀахӀиттойла, бусалба вежарий. «إن دارا تصير إليها وهي الآخرة أقرب إليكم من دار أنتم فيها ترحل منها». Хьо шех дӀаволуш, хӀора денахь хьо шех дӀакъаьсташ хила долуш долу, кху дуьнен чохь долу, дуьнен дахарел а уллехь ду хьуна, хьо шега хӀора денахь герга воьдуш хила долуш долу и эхарт дахар, бусалба вежарий. ХӀора денахь дахар чекхдолуш ду-кх вай. ХӀора денахь дахар чекхдолуш ду вай. Цхьа хан йогӀур ю, бусалба вежарий, вай кешнаш чу дийшинчу хенахь, Дави сийла, цкъа ла илаха иллаллах ала, кху дуьнен чу муха гӀор вара те бохуш, а дуьненан хьегар ду-кх вай. Дац дуьненан лаамаш кхочуш бан, маларш мийла, зинаш дан, Дела реза воцу хила долуш хӀуманаш леладан лаьар дац хьуна кху дуьнен чу дахка. Ла илаха иллаллах ала лаьар ду вайна, хӀунда аьлча эцу деши, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарий мах э меттехь баккъала а хуур бу вайна. Э меттехь билгалдер ду вайна, вай дуьнен чохь йина хила йолуш йолу ледарлонаш. Тахана хьан хьовса вай, бусалба вежарий, хенаш эрна йойуш ду вай. АллахӀ Далла Ӏибадат дар тӀехь хенаш чӀогӀа кӀезиг йогӀуш ду вай. Ай бусалба вежарий, маьждигаш даьсса ду вай. ПаргӀато ю вайгахь, маьждигаш ду вайгахь, массо а агӀор, массо а купахь маьждигаш ду, маьждигаш даьсса ду вай, маьждиг чу догӀуш дац, воккханиг чу вогӀуш вац. ХӀинца тӀаккха вал герга ду-кх аьлла, хеташ хила волуш къанвелла стаг эцу чу вогӀуш вац. Ай бусалба вежарий, дӀабеш хила болуш болу хьехамаш ладугӀуш вай далахьара, валлахӀи, вай маьждигаш дуьзар ма дара. Тахана санна дуьза хила дезаш ду шуна массо а жамаӀатехь маьждигаш. Ӏуьйрехь хӀунда дац вай? Ӏуьйрехь хӀунда дац вай? ХӀунда ду вай боданашкахь дийшина Ӏаш? Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга мохь беттачу хенахь цхьа а вуй шега тоба деш, ша цуьнга тоба къобалдийр ма дара. Цхьа а вуй шега гечдар доьхуш, шен къиношах дохко а ваьлла, ша цуьнан къинош гечдийр ма дара. Цхьа а вуй шега дуьнен чохь шена цхьа хӀума доьхуш, ша цунна лур ма дара иза. Цхьа а вуй те шега ялсамане йоьхуш, ша ялсамане лур ма яра цунна бохуш, АллахӀ Дала хьайга мохь беттачу хенахь хьо вижина Ӏаш ма ву вай, бусалба ваша. Вай дийшина Ӏаш ма ду вай, бусалба вежарий. Вайна цхьацца бехказлонаш ю, со балхахь вай, со хӀун а дина чохь вай, со кӀадвелли, валлахӀи, дено сарралц КамАЗ тӀехь болх беш хила болуш болу нах кху маьждиг чу дӀахедаш бац Ӏуьйра ламазна. КамАЗ тӀехь болх барел хала хӀун ду алахь соьга. ЙовхӀа ю вайна, хала ду иза. Дено сарралц болх бина Ӏаьржа елча цӀа веана волуш волу стаг цхьана а Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь дӀахедаш вац-кх иза. Ницкъ кхочу аьлча, АллахӀ Дела везачунна кхочу. АллахӀ Дела везачунна, Дела элча везачунна ницкъ кхочу, бусалба вежарий. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, аса Ӏуьйра ламазе бахча, шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял хиъча, шайн догӀмаш тӀехь ца бахабелча, шайн куьйгашца шайн догӀмаш текхадеш маьждиге гӀур ма бара уьш аьлла. Эцо хӀун гойту, бусалба вежарий? Вуно йоккха ял ю вайна аса Ӏуьйра ламазе дахча, хӀетте а даьзна дукха деш ду-кх вай маьждигаш. Селхана догӀа доьхуш, ламаз доьхуш, кхайкхам бира вай, мохь биттира вай, бусалба вежарий. Массарна а деза вайн тахана догӀа, дерриге дохделла вай. Вай чохь ах сахьт ца даккхалуш хьерадевллийраш ду вай, хьай бусалба вежарий. ХӀунда ца даьхкира вай дерриге, дахка а даьхкина, цхьатерра Далла хьалха хьаста хӀунда ца делира вай? АллахӀ герга ма вара вайна и догӀа дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Вайна юкъахь йолу Ӏесалла бахьана долуш, вай проценташ лелаяр бахьана долуш, вайна юкъахь зина даржар бахьана долуш, вайна юкъахь корта бахош хила йолуш хӀуманаш яржар бахьана долуш, Делан беркат сецна шуна вайна, бусалба вежарий. Ӏеса нах бахьана долуш массарна а зе хилла шуна. ДагӀахь оцу селхана хутбангахь ала а элира, и догӀа деъчий а, АллахӀ Дала цхьа даьӀахк нах бахьана долуш, шен цхьаболу цӀена лайш бахьана долуш доуьйтуш ду шуна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийманаш тадойла, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дине дерза дойла вай, гена дойла, жима дехьа дойла, ойланаш кхестина ю вай, ойланаш соьца яц вай оцу АллахӀ Далла тӀехь, АллахӀ Делан дин тӀехь, оцу ялсаманен со муха гӀур вара те, оцу ялсаманен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш ас хӀун дина догӀур дара те аьлла, ойланаш йолуш вай дӀадуьйш далахьара, валлахӀи, Ӏуьйранна гӀуьттур ма дара вай. Оцу ойланашца вай дӀадуьйш ма дац. Вай дуьйш, Дела реза воцу эрна долуш долу хӀуманаш леладой, телефонаш кегайой, вай телевизораш кегайой, вай дӀадуьйшу, вай ойланаш цундела Ӏуьйранна вай гӀитта ца ло, хӀунда аьлча ойланаш яц вай АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта, бусалба вежарий. Вай далахьара буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь, 1000 салават диллина, ла илаха иллаллахӀ баьхна, бӀаьрг белхийна, дог кӀаддина вай дӀадуьйшуш далахьара, бусалба вежарий, Къуръан деша хуучо, хаза хьаэцча Къуръан дешна, хаза шен ламаз эцна дӀадуьйшуш далахь, валлахӀи, ойланаш хир ма яра вай Ӏуьйра ламазана хьалагӀитта, АллахӀ Дала гӀитта а дийр ма дара вай. Бехк вай бу шуна, бусалба вежарий, Ӏуьйранаш даиманна хир яц хьуна, хьо даиманна вехар вац хьуна, хьан дахар чекхдер ду хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа хьо дохковер ву хьуна. Цхьа а Ӏуьйре хӀунда яхийтира те ас? Цхьа а суьйре хӀунда яхийтира те ас? АллахӀ Дела ца Ӏехош, цхьа а бӀаьрганегӀ тӀе зама эрна ханна хӀунда яхийтира те ас? Ас хӀунда ца бера те ла илаха иллаллахӀ? Ас хӀунда ца бера те астагӀфируллахӀ бохуш? Вай дӀабахана эцу кешнаш чохь берш, цаьргахь йолуш йолу ойла хир ю шуна вай. Э метте дӀа ма дахана, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дин тӀе дерзе вай. Дела реза воцурш хьадити вай, тоба дай вай, АллахӀ Деле хьаст лой вай, бусалба вежарий, ма чӀогӀа хьашт хилла вай, АллахӀ Деле хьаст хилла. Вовшийн гӀийбаташ ма дай вай, вовшийн хьагӀнаш ма лелайай вай, цхьа вежарий хили дӀахӀитти вай, бусалба вежарий. Вайн юкъахь долуш долу вежаралла дохийнарг, Делан гергарчу наха даиманна олуш хилла-кх, нагахь санна, бусалбачу нахана юкъахь гӀийбат даржахь, царна юкъера вежаралла, царна юкъахь йолуш йолу марзо, царна юкъахь йолуш йолу уьйр дӀаер ю аьлла-кх цара, бусалба вежарий, гӀийбат хьа ца дитахь, вай вежарий хила дӀахуьйтур долуш дац шуна. Вай вовшийн гӀийбаташ оха деш ду шуна. Вай бакъ тоха йиш йоцуш, оццул чӀогӀа вовшех тӀаьхьа хӀума олуш ду вай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, къонахчо букъ тӀехь къамел дийр дац шуна, бусалба вежарий. И къонахалла бохуш хила долуш долу, и куц дуьззина вайгахь дац шуна. Букъ ма тоьххинехь, вай бакъаш лардеш дац. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везалла лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Вай даьӀахк нах бахьана долуш, кху лаьттахь долуш долу хьайбанаш бахьана долуш, АллахӀ Дала цара бинчу къинхетамна, сийлахьволчу АллахӀ Дала догӀа лойла вайна, догӀа беркат лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.